Pag nagsapay manen, sapay ko mga nga, ada kayo lata si sasayaat, si kakaradkad, uray no, ada tayo pa lang ito kung kunada nga pandemic. So, kaya manak, si ti apo kada kayo, nga tutuloy na latang nga, mang tartarabay kada tayo. Amok nga, umat nga to di intensity nga ti riknan ti tattao, umadadungay di ti makarikna ti buteng, danag, kanadapay dagiti daduma nga makaungeten. Matikaw ti daduma ta maulaw da nga di mabuybuya daw no anya di mabasbasa da nga may send ti Facebook kat handak idi nga amo no anya ti agpaiso ken no anya ti aramiden. Kan ti daduma pay madi ti riknada daytoy impaay ti COVID-19. Kakabsat haan lang nga dayta ado ti mawawanan iti trabaho natayen iti membro ti pamilyada na alisan ti sakit ti daduma, ado dagiti mawawanan iti namnama, ken madandanagan. Ken uray datayo minsan makarikna tayo ti kakasta. Adapay ti nag-suicide, gapulaang iti buteng. Adda dagiti madadadael ti panunot na, ti COVID-19 kunada ket is a killer pandemic. Idiyar aramidak dayti nga mensahe, adan nga iti almost 1 million nga natnatayen. Kuna ti Biblia, umay ti tulisan, tapno agtakaw, agpapatay, ken agdadael. Dayta ti kunana. Teramida na dayto nga COVID, ket dayta, kaslet dayta eksakto nga dayta nabasa tayo. Kunana, agpatay ken agdadael. Adu ti kwarta, ken kinabaknang ti inala na. Adu at tao, ken biag ti dinadael na. Dayta, ter aramiden ti kabusor ti Dios. Kunana imay ti kabusor ti Dios tapno to kill and to destroy. Ket kakabsat ti saludsod kada tayo tatangag sapangay ket daytoy may saka kadi kadagiti biktima, may saka kadi kadagiti mapukpukawan iti namnama, may saka kadi kadagiti nasaktan gapu daytoy nga pandemic. Wenno, adamat dagiti amamuyo, wenam ammo tayo nga marigrigatan, mauawanan iti namnama, gapo ito daytoy apan nubok. Kakabsat, daytoy nga mensahe ket para kada tayo amin. Iti Dios, inikkan na tayo iti namnama. Iti Dios, daytoy nga pandemic ket inikkan na tayo iti namnama. Kunat ni Jesus mismo, ijay John chapter 10 verse 10, imayak tapno maaddaan kay iti biag nga agnanayon, wenno biag nga awan pagkurangan na. No ti COVID-19 inyeg na ti ladingit, panagdadael, ken panagpapatay. Ni Jesus inyeg na ti biag nga awan pagkurangan na. Daytoy kakabsat ti good news para kada tayo amin. No ti COVID inted na ti bad news, ni Jesus inted na ti good news. Kasano tayo nga ma-experience daytoy biag nga imbaga ni Jesus ditoy nga awan pagkurangan na uray daytoy nga panawon ti panubok wenno pandemic. Adangay ti tallo nga kayat ko nga i-share kada tayo kakabsat. Muna, awaten tayo nga awan maramidan tayo malaksid iti tulong ti Dios. Awan kabsat ti maaramidan malaksid ti tulong ti Dios. Dayta ti muna. Kuna ni Jesus, iti John 15 verse 5. John 15 verse 5 kunana, tano awanak awan ti maaramid yo. No awan ti Dios kabsat awan ti maaramid tayo. Daytoy pandemic reminds us nga urayan niya kangato ti adal mo. Urayan niya kay naadon ti kwartam. Uray sino ka nga tao. Pantay-pantay tayo amin. Pag tinamaan ka ng COVID, tatamaan ka talaga. Top leaders, dagitoy dangay top leaders all around the world. Ket inadmit da nga awan kabaalan tayo. Ti resources tayo, kuna ti presidente tayo mismo dito'y Pilipinas, kunana ket haan nga agnanayon
kunana di exact word kat haan nga infinite. Maibos nga maibos. And so kunana, we need God's help. We need God's help. Kasapulan tayo titulong ti Dios. Ti umuna nga aramiden tayo as finite people is to admit our need of an infinite God. Tatanga panahon dahil tingin nga talaga nga ma-press tayo nga mangkuna nga, Lord, I need you. Dahil tayo muna, we need God. Don't forget that. Dahil tayo muna nga panunutan. May ikadwa, kunana, awatan tayo, nga kasapulan tayo, nga agpaituray iti Diyos. Kasapulam kabsat nga agpaituray iti Diyos. Amom kadi, pride ti dakkel nga laped iti adu nga tao, no apay ang handa nga kayat nga agpaituray iti Diyos. Pride ti laped. Dahito'y COVID-19 mabalin nga instrumento ni Apo Diyos dahito'y to humble us from our pride as individual, as a nation, and as a human race. Uray nakita tayo nga uray no advance tayo iti amin abanag sciences, we are all advanced. Ngay iti sciences, medical, any other field of sciences, naka-advance tayo nga tattao. May kadwa, knowledge. We have a lot of knowledge. Iti i-google mo lang no nya ti kayat mo addan id siya amin di saludsod nga kayat mo mabalin nga masungbatan na. We are all advanced in those areas. Technology. So ngarod nga ramidan tayo daytoy gaputa we are already advanced in technology. So with all of those nakita tayo nga daytoy imayan daytoy COVID awan gayam lablaban tayo with all of our advances itibiyag tayo when natural disasters come. Kita tayo, helpless tayo gayam. Uray dagitoy dangi nga mga ipanpanakal nga with their accomplishment, adutin na accomplishment na dagitoy. Did you notice? Nga nag-start China, napanid sa US, these are the most powerful countries in the world and yet they cannot defeat the virus. What does that mean? It means that we are helpless. Kasapulan tayo ti Dios. Tatta, napansin nyo kadi kakabsat? The rich and the poor, pare-parehas tayo. In terms daytoy panagsango tayo daytoy virus. Matamaan ti pobre, tamaan na ti baknang, parehas da nga matay. Same nga mapuuran da, tahanda nga mabalin nga iawid ije balay, tapno bugungunin, wano apan da bantabantayan. Nakasapulan nga mapuuran nga dagos. So awan nagdumaan na tibak nang ken pobre. Ti daytoy nga kasasaad tayo ta. Anya tibilin kada tayo. Come to God for help. O masideg tayo kanya na ngagdawat iti tulong. Humble ourselves. Awaten tayo nga awan maaramidan tayo na awan ti Dios. Uray adu ti kwatam. Uray nabaknang ka. Awan, serbina dayta in times like this. Kaya't kung nga di imbagan ni James no di Bible tayo no English kat James no Tagalog kan Ilocano Santiago nga tinusarna kat kunan ni Santiago di chapter 4 verse 6 busuren ti Dios dagiti napasindayag ngem ited na ti adado a parabor kadagiti napakumbaba. Ulitak ngay mayat diya. Busuran kanu ti Dios dagiti napasindayag ngem ited na ti adado a parabor kadagiti napakumbaba. God abhors the proud but favors the humble. So ti kunan ti Bible. For our national concern, ti invitation nga ti Dios kada tayo kat it's a 2 Chronicles, we always hear this most of the time, kakarot at nga panahon. The 2 Chronicles 7:14 kunana, no agkararag da kanyak. God is telling to the prophet, referring to the people of Israel. Kan agbabawi da, katalikudan da, tidakas nga aramid da, ipangag ko ida,
iti langit. Pakawanak dagiti basbasol da ket parang ayok manen didagdagada. Hapay nga good news daytoy kada tayo nga dalatangay jay favor ni Apo Dios no ag pakumbaba tayo kanyana. Daytoy nga ti sao ni Apo kada tayo amin as an expression of our humility kakabsat. I encourage each one of us not just to pray for the safety of our family, loved ones, but for God's mercy for others and our nation. We need to pray for our leaders. We need to pray for one another, and we need to pray dagiti the frontliners, and we need to pray for all of us nga mamati kini Apo Dios, intercede in behalf of our nation. Tanya ngay, sino pa nga ti agkararag para kadakwada nohan nga datayo. So dahito ti challenge ko kada kayo kakabsat. May katlo, awatan tayo, nakasapulan tayo ti Dios. Hanggang mabalin nga, we only call to God when we need Him. But in ma-incorporate ko madaytoy, dito'y bihag tayo nga. Every time in good and bad times, we always acknowledge nga we need God. At may sanging istorya, and makita mo lang daytoy sa Bible. May sangal daw, nakita na nga nagdadugayam ti kinabaknang na, imbaga na ti bagina, ay, nabaknangak gayam. Nagado ti kwartak, naglawan ti dagdagak, nagadupay ti luglugan ko, kanda dumapay nga kinabaknang ko. Anya pay nga ti aramid, kunana, at katungtungan na di bagina, awanin natin sa balay no di, mangmangan, agbuybuya, agininom, kan matmaturog. Katanya ngay, nabaknangak nga rod, kunana ti bagina. Ti dinamo, ada nagsaw iti likodan na, kunana, uy, si kang agbala, no rabii, subliak, day tabiyag mo. No rabii, subliak, day tabiyag mo. Awan nga, tinakita ka natay, nga, awit-awit na, jay kinabaknang na. Kan awan tinakitak nga tao, nga idi imay ni patay, kat kunana nga, ay, bayadak ti 1 million, day ta, patay, tahandak pay nga matay. Awan, when death comes, talaga nga patay ti tao kunana. Tibiyag tayuhan nga maibisar, iti anyaman abanag nga adda kada tayo. Pobre ka na baknang, they will all surely, for sure, die. Kaput ti COVID-19, adungay ti realization ti tattao. Maysa kunada, ti kwartahan gayam nga umanay nga mang ispal ken ka ti panawon ti rikat. Money is not enough to rescue you in times of need. Ti may samat kunada, kunan man ti daduma, importante gayam ti pamilya. Tay sulata ti pagawidam, ti kakastoy nga paspasamak. Katagpay sumat piman, where are we now? We are all in our homes. Kat pamilya ti kakadwa. Daduma met healthy importante kadakwada. Dapat healthy nga kanayan. Tapnohang ka nga makaran nga roti COVID kunada. Kakabsat anyaman ti realization nyo ita nga panawan ti pandemic. The best realization is assessing our relationship with God. Dito nga say kunak nga deeper and realization of our who we are. With all dito mapaspasamak iti aglawlaw tayo. The best realization is who are you in the sight of God? Who is God to you? And who are you? Iti panagkitan ti Apo. Mabalin ka di nga ibaga kada tayo ti Dios. Kasla di imbagana kin ni Jesucristo nga anak na. Iti Mateo 3:17 kunana. Daytoy ti dungdungwek nga anak. Nga anak apakaragrag sa kaklaunay. Mabalin nga ta nga ibaga ni Apo Dios deta. Kanyam nukit kitain da ka. Nga ibaga na nga daytoy ti dungdungwek nga anak. Akapakaragrag sa kaklaunay. Para kadagitihan nga sigurado, kakabsat, good news. Good news. Para kada kayo. Ngahan nga sigurado. Denggen nyo daytoy. Kunati sa una,
ay ayatanda ka iti Dios ket adda tinapintas a plano na para ket ka. Kapo iti kastalaunay kunana iti sauna iti John 3:16, kapo iti kastalaunay a panagayat ti Dios iti lubong. Inted na abugbugtong nga anak na tapno ti siasin noman a mamati kenkwana saan amatay no diket agbiag nga agnanayon. That's the good news. Anya ti kunana, ti siasin noman a mamati kenkwana saan amatay no diket agbiag nga agnanayon. Daytoy ipapatay nga sasawen na gathaan nga ilaeng nga physical ket di pati spiritual. Ti spiritual nga ipapatay ket daytoy ti pakaisinaan iti Dios iting inggana, separation from God forever, for eternity. Kunana met iti Mateo chapter 10 verse 28, di kay agbuteng kadagiti mangpapatay iti biag uray daytoy COVID-19 nga pandemic wenno a virus killer ngam di da mabalin nga patayen ti kararwa. Matay daytoy physical ngam na kaya nga patayen daytoy kararwa tayo. Kunana agbuteng kayo kitdi iti Dios isu a makabalin amang papatay iti bagi ken kararwa ijay impyerno. Sino kano ti pagbutngan tayo? Kini COVID? Kunana agbuteng kayo kini Apo Dios. Tani Apo Dios kaya na nga patayen ti bagi ken kararwa. Maisina tayo for eternity. Deta ti kunana. Ta kunana di Romans 3:23 nagbasol amin na tattao ket agkurang da iti kinadayag iti Dios. And then Romans 6:23 kunana ti patay ti supapak ti basol. Kunana amin tayo ket nagbasol. Ket ti supapak ti basol kunana patay. Ngam the good news again ngam biag nga agnanayon ti isagot ti Dios gapo iti pannakay kaysa tayo ken ni Hesukristo nga Apo tayo. Ket kinunana di John 3:16 nga part ti siasin noman a mamati kenkwana saan amatay. Ti supapak ti basol patay. Ngam kunana siasin noman a mamati kenkwana kathaan nga matay no diket agbiag nga agnanayon. Agbiag nga agnanayon absat. Agbiag ka nga agnanayon. Kunana ti John 1:12 ngam addamet dagiti immawat ken namati kenkwana isut gapuna nga inikan na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Tinamati ken Jesus naikan iti biag nga agnanayon. Naibilang dapay nga anak ti Dios. Hanlangin nga life, eternal life, but they become children of God. Kasanuti kasta amang ipakita ti panamati kan Jesus. Kasano nga rod nga ipakita kay panamatik ta nakumbinsarak gayam, nakumbinsarak tata nga kasapulak ni Hesukristo tapno maikan na iti biag nga agnanayon ken agbalinak nga anak na tauray na dati COVID virus haanak nga agbuteng. Ta sikyurak iti iman ni Apo Dios. Kasano ti aramidak number 1? Kabsat nga sika daytoy akseptarem nga sika ket nagbasol. Awan ti nga nagbasol, siak datayo amin. May kadwa, dawaten tayo ken ni Apo Jesus timpamakawan na. Ask God's forgiveness. May katlo, talikudam amin dagiti basbasol mo. Turn around. Agrepent ka, ag-turn around ka, han mo nga sublianen. May kupat, sumango ka ken Jesus, ket sumurot ka ken kuana. Ket mabalin mo nga ibaga daytoy nga kastoy nga wagas kuna mabalin nga ibagam tata makitungtong ka ken ni Apo Jesus ket ibagam Apo Jesus masapul ka agiyamanak iti papatay mo iti krus gapo iti basbasol ko. Dawatek apakawanenak ti amin a nagbasulak. Awaten ka ditoy biag ko akas manginsalakan ko ken Apo. Sika ita ti mangituray iti biag ko pagbalinenak a tao a makay ayo
iti imatang mo. Amen. Kabsat, sika ngagdingdingig tata, no daytoy ti kayat mo, no daytoy ti bagbagan ti pusom tata, mabalin nga ulitak kat sumurot ka. Ibilang mo nga kararag mo daytoy. Ulitak, inayadak, tapos ipidwa. So mabalin ka nga agdumog, tahan mo makita ti daduma, handa kang makita mo makita ti daduma, kat ikararag mo daytoy. Apo Jesus, masapul ka. Agyamanak, iti ipapatay mo, iti krus, gapo iti basbasol ko. Dawatek apakawanenak ti amin a nagbasulak. Awatan ka dito'y biyag ko, akas manginsalakan ko, ken Apo. Sika ita ti mangituray iti biyag ko. Pagbalinenak a tao a makay ayo iti imatang mo. Amen. Amen. Kabsat, no inaramid mo dayta, asipo puso, ti kariti Dios kanyam kat kunana, adda isuna iti biyag mo. Sinumrek isuna ti tabiyag mo. Pinakawanda ka, ti amin abasbason mo, dakkel kan basit, pinakawan ni Apo Dios dayta. May katlo nga promise na, nagbalin ka nga anak ti Dios, kan inikan na ka, ti biyag nga agnanayon. You have life eternal in Christ. May kupat ng rugi ti na isang sangayan, abiyag mo iti Apo. There's new life that started in you. So ngayon nga, encouragement ko kanyang kabsat na naramid mo daytoy. Katapno, kakaro nga papamigsa, wala dumakal si panagpamatim kani Apo Dios, agbiro ka ti simbaan, nga mangisuro, iti sasaon ni Apo Dios, iti usto. May katlo, agkararag ka, mabalin nga, you talk to God, no niya dyan marikriknam, ibagam ka ni Apo Dios, makiat talo, agbiro ka ti Bible, katirugi mga agbasa, no hampay awan pa nakikita mga Bible, kat numadan ka, irugi mi dyan Book of John, 1 no, Ephesians, dyan ka nga agrugi. No, the cellphone mo, ag-download ka, ado ti Bible, nga mabalin nga ma-download. So, makatulong iti spiritual nga panagbiag tayo, kakaro tatta nga tiyempo. So, iti palpas ko, gayat ko nga basahin dahil timbagana di Psalm 91 verse 1 and 2. Kunan natin Psalm 91 verse 1 and 2. Ti agnaed iti salinong ti kangatuan, kan iti panalaknib ti man nakabalin amin. Mabalin ako na, kunana iti Apo, sika ti kamang kan salaknib ko, sika ti Dios ko, kan ka agtalakak. Kaputa anak na tayo iti Apo kakabsat, agtalak tayo kan kuana, uray ti tiyempo tirigat, haan na tayo abaybayan ti Dios. Kabsat, ikabil tayo ti panunot tayo kanrik na tayo. Anyaman dahi ti mapaspasama kada tayo, mabalin nga agbisbisin ti daduma kada kayo, nga mahanyo nga lipatan. Haan na tayo nga baybayan ti Dios. Agkararag tayo, agtalak tayo kanya na, mamati tayo, iti promise na kada tayo. God bless ka.